الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يد الله مع الجماعة. Aijja 1 tarík, 1 mac, 2022, cónibare aññí Arkan Rohingya Salvation Armyr bahádur commander ókkolor ezazor mazé, ekramor mazé zibá niki program raká giyé, Murar zoonor mazé, Murar mazé, Arkanor dhoilla bodhoilla fuk ókkol, dhoilla bodhoilla háiwan ókkol, dhoilla bodhoilla insánore cíkar goré dé híndala dorinda ókkol táa de híndala zagar mazé Allah subhanahu wa taala házir óibar toufik diyé. Aññí yíanolla bóliyoré sobse foóila Allah subhanahu wa taalar cúkuriya ada gorír, ze Allaye añáráre endala azim Murar mazé rakíyoré Allah subhanahu wa taala uggúa mozlum Rohingya koumor hédmot goríballa toufik diyé. Híndala Allar cúkuriya baade summa aññí añár bahádur nojuwan commander ókkol, loráir sefasalar ókkol, Rohingya koumor bahádur nojuwan ókkol, onorár beca beci cúkuriya ada gorír. Onorá dhoilla bodhoilla zaga ókkolottí hoctho goríyoré, dhoilla bodhoilla mura ókkolottí, dhoilla bodhoilla endala endala mura, ze murar mazé niki insán no táa, háiwan táa de endala zagar mazé onorá faáradari gorór, Rohingya koumor izzotoré basaibálla, Rohingya koumor namoré basaibálla, Rohingya koumor history basaibálla, Rohingya koumor zomin Arkanoré basaibálla, onorá zendala mehénnot gorór, zendala mehénnot gorí, hoctho goríyoré onorá eçé házir óiyo, aññí beca beci onorár cúkuriya ada gorír. Aññí yíano zani dé, onorá hoto dhoilla goríyoré hoctho gorór. Kiyólla buli hoilé, aññí zodi ei murar mazé no tákitam, aññí buzí no faittám onorár dukoré, onorár hocthoré. Allah subhanahu wa taala añáre zettór mazé onorár fúañti táiballa toufik diyé, Allah subhanahu wa taala añáre buzíballa, añáre zanibálla, añáre tokolif íin hondila dé hían ót faiballa Allah subhanahu wa taala añáre toufik diyé. Aññí sobse foóila onorár cúkuriya ada gorír. Onorá zendala goríyoré nizor hókolla, nizor koumor hókolla, nizor dórmor hókolla, nizor zomin ziyán niki Borma zalim military government e añárattí dhoilla bodhoilla hárba ókkol istemal gorí, torika ókkol istemal gorí, zulum ókkol istemal goríyoré, zulum ókkol goríyoré, añárattí añárar decóre leférat dóttor mazé Rohingya koumor nam duniyattí mithí zargói dóttor mazé onorá nizor górbari eri di, maa baf eri diyoré, hoctho tulíballa bóliyoré, Arkanor murar mazé aiyóre góillo gái, aiyóre zeto dhoilla hoctho ókkol tulór, aññí onorár beca beci cúkuriya ada gorír. Yían onoráttí zana raká foribó. Mor báiyain, zodi onorá ze bahádurir sáte aiyóre, zendala cújaator sáte aiyóre, Arkanor zominor mazé góliyoré, nizor hókolla zodi larái no goródde óile, nizor dórmoré zodi basaibálla larái no goródde óile, yían honódin ói no fare. Baátti oinno zagattí aiyóre, oinno koum, oinno dórmowala, yáto oinno honó musolman ókkol añáráre rahám goríyoré aiyóre, murar mazé, endala dukkór murar mazé, endala hocthor murar mazé aiyóre táiyoré, añáráre añárar dec loi dibou dé, añáráre añárar hók loi dibou dé, yían honódin ói no fare. Ótolla bóli, Añára fura Ruáingga koumottí, onorár dóilla bahádur báiyaindótti, aró zedún niki añár koumor decólla muhábbot raké dé, Arkanor zominolla muhábbot raké dé, endilla báiyain asé, in bekkúnottí buzí rakón sa, añárattí hár hálotor mazé aiyóre, Arkanor zominor mazé aiyóre larái gorá foribó. Kiyólla bóliyoré larái gorá foribó hoilé, íte zodi hotá loiyoré zodi óito, hotá loiyoré zodi oinno koum ókkolor hók ókkol dito bóliyoré, aijja Borma fura Arkanor no, bolke fura Bormar mazé zedún niki ethenik koum ókkol asé, dhoilla bodhoilla koum ókkol asé, hár uggúa koum dukkór mazé asé, hár uggúare hoctó de, duk de, de asé íte hók no diyoré. Yá baade añí onoráre ar fura koumoré yián zanaitó sair. Añára Arkanor zominor mazé mehénnot gorídde, becá becí añára Ruáingga koumor báiyainde hoóde, Arkan Ruáingga Salvation Armyr ziín sáñti ókkol asé, itará dáibo goi. Arkan Ruáingga Salvation Armyr zibá niki Commander in Chief Abu Ammar Jununi asé, ibá dáibo goi. Ibá koumoré bisibó, Arkan Ruáingga Salvation Armyr commander ókkole koumoré bisibó, híndala híndala hotá ókkol hoó. Yián koumottí zani rakón sa. Añárar wada, Abu Ammar Jununir wada, honó hálotor mazé Arkan Ruáingga Salvation Armyr uggúa zodi fard, uggúa bacár, uggúa zodi fua, zodi uggúa nojuwan commander, uggúa zodi añárar gurattí gura zodi commander baki táke óile, biiznillah, honó hálotor mazé Arkanor zomin yián eri di no zaiyum. Ahéri wokto fán añára larái goríyum añárar koumolla, biiznillah. Incállah. Híndala Abu Ammar Jununir aijja fitna añár wada, añár sáñti ókkol loiyóre, onorá loiyóre óiti, añár fura koum, Ruáingga koum loiyóre añí wada gorídde. Abu Ammar Jununi murattí cóorot gil de no, cóorottí murat aiccé de. Dukkóttí rahátot gil de no, rahátottí dukkót aiccé de. Aramottí dukkót aiccé de. Ótolla fura koumottí zani rakón sa, Abu Ammar Jununi honó hálotor mazé Arkanor zomin, Ruáingga koumor zomin, Ruáingga koumor history félaiyoré, zomin yián félaiyoré, honó hálotor mazé biiznillah Arkan baáre no zaibó. Arkanor zominor mazé Abu Ammaror uggúa uggúa kúnor fúça foribó, biiznillah. Arkanor zomin yiánor mazé Abu Ammaror kobor óibo. Añí fura Ruáingga koum loiyóre wada gorídde, añí fura Ruáingga koum óiti fura zedún niki añáráre support goré, añáráre yá support no goré, fura hár uggúa zon zon fura Ruáingga koumoré wada didde. Biiznillah, Abu Ammar Jununi inti honó hálotor mazé no zaibó, bolke Abu Ammar Jununir kobor Arkanor zominor mazé óibo, yián añár wada onorá loiyóre. Yá baade añí fura koumoré yián aros goríyum, onorá zendilla niki ektelaf raikkó, afosor ektelafore furai félo, lisaniyotor ektelaf, elakaiyotor ektelafore félai félo. Fosim kul, fuk kul, doón uttor, iín furai félo. Fura Arkanor cáppa cáppa, fura Arkanor kún kún Ruáingga koumor. Fura Arkanor ekkán ekkán hissá Ruáingga koumor. Zedún Arkani asé, Monduwala, Busidongwala Mondur, Mondur Busingwala, Aikkab Ruáingga, Monduwalar, Mondu Aikkabwalar. Hár ekkán, hár ekkán zagar manúcor, ar ekkán zagar ador dilor mazé nizor ekkán góror zendilla ador asé, endilla ador ówa foribó añárattí. Honó hálotor mazé añára ezzon ezzonor uore lisaniyotor de, koumiyotor, elakaiyotor uore añára giyan goríyum. Ze ze farate ítar ehtaram goríyum. Hár uggúa ekkán ekkán elakar muhábbot añárar dilor mazé táa foribó. Baade zaiyóre añára nizor hók faiyum de, nizor zominor hók faiyum de. Zodi añára ze cóoror, ze elakar manúic óiyi de, elaka yián muhábbot goijjé de óile, añára dec loi muhábbot no gorí. Hakikot, hakiki muhábbot añárar dec loi no. Ótolla añí acá gorír, añárattí hár ekzon zonottí fura Arkanor ekkán cáppa cáppa, ekkán ekkán kún kún loiyóre añárattí muhábbot ówa foribó. Yar baade añí añár fura Ruáingga koumoré yián hoitó sair, zendilla niki yar age Bout báiyainde tonzim ókkol banaiyóre Arkanor zominor mazé mehénnot goijjé. Tarár mehénnotoré Allah subhanahu wa taala kobul gorouk. Amin. Allah subhanahu wa taala zottór mazé ARSAre Arkanor zominor mazé hédmot goríbar toufik diyé. ARSAr sobse boro target, ekkán hadaf asé, mission asé Arkanor, Arkan Rohingya Salvation Armyr. Yián ki buli hoilé, yar age añí hoiyí, aijja fite no hoóir. Añár báiyain, commander báiyain, onorá óiti fura Rohingya koum, onorá óiti gowá táa foribó. Arkan Rohingya Salvation Armyr hadaf óilde, noóile Arkanor zominor mazé Rohingyar hók, noóile cáhadotor mout. Imma cáhada, imma nusor. Honó hálotor mazé Arkanor zominor eri no diyum añára, yián añárar mirasi zomin, baf dadar zomin, házar házar bosór furan lóti añárar maa baf accíl de, añárar baf dada accíl de, híndilla zomin. Toi ótolla fura Rohingya koumor, koumottú yián zani rakón za, Arkan Rohingya Salvation Armyr hadaf hoóde yián ki. Yar baade Beca dhoilla manúic ókkol báiyain baár decór mazé asé. Bout maincé hoitó saá de, Abu Ammar Jununi hoóde íba baár decótti aiccé, íbattú hoóde Rohingyar muhábbot ki óibo? Subscribe to Today Rohingya Daily News channel and like, comment, and share. Báiyain, fura Rohingyar koumoré hoóidde añí, añár fura Rohingya koum zani raikkó, buzí raikkó. Abu Ammar hoóde íba honnúa? Abu Ammar, zettór mazé Abu Ammar ottí húñc óiye, nizor zominoré sinné, Arkanor zomin hoóde yián bafor dina zomin de fúinne, baf dadar zomin, mirasi zomin de fúinne Arkan. Hé wokto lóti Abu Ammaror dilor mazé hákiki muhábbot zibá asé Arkanolla, ze zomana lóti íbar dilor mazé accíl de índilla uggúa Abu Ammar íba. Abu Ammar ek bosór age, 2012 mazé, ya ek bosór age Arkanolla muhábbot óiye de índilla noó. Abu Ammar 1990 lóti Arkanor dhoilla bodhoilla tonzimor mazé hédmot gorédde, bicí maincé siné. Abu Ammare Arkanor zominolla keén keén goijjé, ki ki saiyé, ki ki báippe, ín bekkún zane. Sobse boro hotá, zani raká foribó de yián ki, Arkanor zominor yáto nizor decór muhábbotor dabi gorón bicí boro hotá noó. Arkanor zominor mazé óiyoré muhábbotor dabi gorón bicí boro hotá noó. Arkanor zominor mazé feda óiyoré, baár decót zaiyóre zindigi gorón, baade Arkanot aái nofaron, yián bicí boro hotá. Arkanor zominor mazé noóiyoré Allah subhanahu wa taala insán íbar dilor hákikotoré, ekhlasoré hoói fariyóre, insán íbaré keéngorí urai aníyoré, uggúa mozlum koumor hédmot loibálla erada goijjé, yián Allah subhanahu wa taalar erada mubarokot asé de, ar Allaye insánor kolobor malek de, mukallibal kulub de, ótolla Allah subhanahu wa taala zane de, ótolla buliyóre Allah subhanahu wa taala Abu Ammaroré Arkanor zominor mazé kaim daim raikké de. Ótolla añí fituna wada gorír, Abu Ammar aiccé de Arkanor zominor mazé Ruáingga koumoré besito noó, murar mazé koumoré bese de noó. Koumoré besa fore de óile cóorot za foribó. Koumoré bese de óile bizines goríbolla cóorot za foribó, dhoilla bodhoilla sikuwari goríbolla cóorot za foribó. Murar mazé honó bizines nái, sikuwari nái, koumoré besi nofaré. Ar yíaró zani raká foribó fura koumottí. Ruáingga koume Arkan Rohingya Salvation Armyre uggúa uggúa thiañ diyé, ya házar házar thiañ diyé, ek failóti zedún thiañ diyé, ín tamam ke tamam Baitul Malor mazé zoma óde, Abu Ammaror hátor mazé thiañ zoma noó. Abu Ammar háli át. Abu Ammar átor mazé kiccú no táke. Yiáno zani raká foribó. Alhamdulillah. Ótolla bóli Abu Ammaror zomir saf. Fura duniyar, fura koum, fura duniyai miliyóre Abu Ammaror honó zoror gorí no faribó. Kiyólla? Allah subhanahu wa taala zar fúañti asé, fura duniya miliyóre íbare honó nuksan gorí no faribó de yián Abu Ammaror dilor mazé asé, Abu Ammare iín foijjé. Ótolla Abu Ammare honódin koumor loi híyanot no goré, Abu Ammare koumor loi fucá loi no kéla, Abu Ammaror fuain university ma no forer, Abu Ammar koumor fucá loiyóre zeb bóri no raké, bank balance no bana. Ótolla mor báiyain, añárar ekkán target, Abu Ammaror ekkán hadaf. Yián ki buli hoilé, Arkanor zominor mazé aiyónor ekkán moksod, yián ki buli hoilé, uggwá mozlum koum, zibá niki házar házar bosór lóti accíl de zominor mazé, aijja 75 bosór lóti fiça hár, duk hár de, endilla uggwá koumor hídmot goríyoré, Allaré razi goríyoré, zomin yiánor mazé nizor kobororé banon, yián moksod fokot. Yá baade añí Rohingya koumoré beci afsusor sáte ekkán hotá hoiyum. Ar añár commander bái inde fúner, yián ki buli hoilé, din inor mazé añárar kiccú Rohingya koumor obuz báiyain hoó, yáto wokti tororé obuz óiye hoó, yáto honókkán dilor mazé ocánti aiyóre goijjé buli hoó, ítara ziyán niki joint statement niyalaiyóre ARSAre fura duniyar muúntu beezzot goríballa kucíc goijjé, gorér, terroristor sófot mani zaibálla kucíc goijjé, gorér. Toi yián bicí dukkór hotá, yián bicí perecanir hotá. Kiyólla buli hoilé, ze báiyain joint statement niyalaiyé, hé báiyain ínottú báfi rakón accíl. Ahér iín hálla gorí de, bodnami háraibó de. Ze tarálla joint statement tulir, murár mazé hoctho tulér de, ítara hálla tulér de. Añára eçé murár mazé tákir de hálla, añára eçé forbaci goríyum de noó báiyain, añára eçé zindigi goríyum de noó, añára eçé sorkar banaiyum de noó, añára eçé governmentor mazé monsob ókkol, endilla honókkán range ókkol loiyum de noó, bolke fura Rohingya koumolla bóliyoré añára eçé hídmot gorír de. Yiánolla bóliyoré onora ziyán niki joint statement niyalaiyó, yián sirif ARSAroré war goijjó de noó, hámla goijjó de óiye de noó, bolke fura Rohingya koumororé hámla óiye, yahá tak ke eçé onorá dó cámil asó. Arakan Rohingya Salvation Army beezzot ón, motlob óilde fura Rohingya koum beezzot ón, fura Rohingya koumor mazé onorá cámil asó, héçe bútore, yáni onorá dó beezzot óiye de endilla. Kiyólla? Arakan Rohingya Salvation Army zibá mehénnot gorér, rait dine ek gorí félaiye, íba hálla gorér de, onorálla gorér de. Íba onorár tonzim, onorár Daktor Mastor sáb, onorár tonzim, Moulovi sáb, Cekul Hadis sáb, awam báiyain bekkúnor tonzim. Toi onoráttu honó ocánti asé de óile, añí barbar yar ageyó onoráre dawot dilam. Onoráttu ocánti asé de óile, híinoré boiyóre faham o tafhimor sáte islah gorí, sulh gorí, akhta ókkolóre, ya no boner de híinoré banaiyóre, ya buz no far de híinoré buz fafán goríyoré, híinoré hamoré age boçá foré de, yián hí behétor buzí añí. Lakin onorá zibá niki torika ektiyar goijjó, híba bála torika noó. Kiyólla buli hoilé, onorá íba gorónor zoriya Arakan Rohingya Salvation Armyr only ítarar honó golot óibo de noó, yar age ziín hoiyí, fura koum thiañ bodnami óibo de. Yián onoráttu buzá foribó. Ar ér bútore endilla munazzamat, organize asé de, ziínoré niki kessú hás báiyain de, ítararé dómkaiyóre, yá dhoilla bodhoilla bíraiyóre, ítararé yó join goijjé. Tarár dile no saá de yó asé, tará añárar foóre hémayot goijjíl de asé. Añí tarár beci beci cúkuriya ada gorír. Toi tolla añí fitna Onoráre aros gorídde, onorá yíanor mazé nozorsani goríba. Íba no. Firi zaibou de íba no. Íba dáibou de íba no. Íba dhoraibou de íba no. Íba fissá zaibou de íba no. Íba Ruáingga koumolla de nizor dórmolla bóliyoré Arkanor zominor mazé Arkanor hók zetún din no fa, hétún din ba larái goríbou de íba. Héen óiye de óile onorá cáyed golot báfor mazé asó. Ótolla yián bicí behétor óibo de, onorá islah gorí felo. Íba cúndor no, bolke miliyóre mulakat no óileyo, direct indirect honór dóilla giya goríyoré endilla ekkán rasta ektiyar goró de. Ruáingga koumor zibá onorá hidmot gorór, híba ki mili zuliyóre goillé bicí behétor óibo. Onorá zibá rasta ektiyar goijjó, terrorist banaibálla, honódin terrorist banai no faribá. Kiyólla bóli óile, onorá yián buzí lo. Zibá niki Allah subhanahu wa taala asé, añí Robbe Zul Jalalor kosom háiyore hoóidde, zibár kobzar mazé niki háto asman, bila amud, bidun sutun, honókkan kúthi sára, honíkkar cárakot dari sára, zibáye niki tíya gorái raikké, Allah jalla jalaluhu, íbar zator kosom háiyore hoóidde. Onorá zodi aró 20 wa 50 wa zodi tonzim zodi organize milaiyó de óileyo do Arkan Rohingya Salvation Armyr nuksan gorí no faribá. Kiyólla? Añí onoráre asan torika cíkai di. Ótolla no faribá de. Onoráre zibá niki feda goijjé Khalik, híba yó Allah subhanahu wa taala. Añáráre zibá Khalik feda goijjé, híba yó Allah subhanahu wa taala. Onorá añáráre zerar átor mazé zaiyóre terrorist or sofor mazé dhalibálla zaiyóre kucíc gorór, hítarar Khalik ó Allah subhanahu wa taala. Toi bekkúnor Khalik Allah subhanahu wa taala óiye de óile, híbare ze bírai faijjé, íte kamiyab. Toi híbare ze fúañijja banai faijjé, híte kamiyab. Íte ze hárba istemal goríbo yían óibo de. Ótolla bóliyoré, tuáñráre añí ekkán mocuwara di de yían, tuáñrattú zodi ARSA re furaito mone hoódde óile, asan nuskha, asan ocút zibá asé, tuáñra Allah loi dosti gorí felo. Allah loi fúañijja gorí faijjó de óile, ARSA 1 minitor mazé furai giyói. Ótolla añí yían bicí behétor buzír. Añára ezzone ezzone maf gorí di. Añí Allaré gowá banaiyóre, fura Ruáingga koumoré gowá banaiyóre hoóidde, añáttu onorálla dilor mazé kiccú nái. Añí onoráre maf gorí félaiyi, añáre zedúne gail dór, añí tamam bekkúnoré maf gorí di, yían endilla háli zominor mazé, Arkanor zominottí, añí fura Ruáingga koumoré yían añár torfótti pegam didde, ze bái ende niki añáre gail dór, añí yar age zedúne gail diyé, bekkúnoré maf gorí di, yá zine gail dór, bekkúnoré añí dilor sáte maf gorí di. Kiyólla bóliyoré hoilé, Allah subhanahu wa taala formadde, zodi tui Allaré maf sódde óile, tuiyó maf gorá cík, tuiyó maf gorí di féla. وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم. Maf gorí do, dorguzor gorí do. Yían Allah taalar sifot, Allah taala bicí fosón goré. Toi Allaye hoódde, tui zodi maf sódde óile Allattí, tuiyó maf gorí do, óinna boni zagói. Ótolla bóli añí onoráre, bekkúnoré añí añár dilor sáte maf gorí di félaiyi. Yá baade añára gail kiyólla no di hoilé, añára gail no di kiyólla bóli hoilé, Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé zibá niki Allar organize hoiyé, Allah subhanahu wa taalar organization asé. Allah subhanahu wa taalar organize zibá asé, héçe kiccú hodún córot asé uá. Hokkán córot asé héçe bútore, ekkán córot ahérottí Allah subhanahu wa taala ki hoiyé, ولا يخافون لومة لائم. Ítara hoóde honódin hoóde gail no de hoóde. Ítara dóilla boidde laán taan fúniyoré, fúni féla de, lekin gail no de. Íba. Endilla Allah subhanahu wa taala de Kuranor mazé cúrur mazé ayat tilawat goijjé, فلا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. Allah taalar ítara kafer ókkolor etaat no goittó hoiyé, munafikor etaat no goittó hoiyé, ar ítarar izadarir dóilla, ítarar toklifor zoriya, ودع أذاهم, ítara honó porwa no goré hoóde, zibá Allar jamaat asé ítara hoóde, toklif edde hoóde ze izara sanir zoriya honódin ítara hoóde perecan no, ítara kiyólla توكل على الله, ítarar bicác Allar uore, ítara wokil uggwáre banaiye diba. ítarar wokil uggúa, zibáre niki kafi banai félaiye, kafi ítarallá íba Allah, Allah uggúa, Allah subhanahu wa taala, وكفى بالله وكيلا, uggúa wokil ítarallá. Toi añárar wokil óilde íba Allah subhanahu wa taala. Ótolla añára perecan no ói, añí tamam báiyaindóre dilor sáte maf gorí félai. Yá baade añí ó báiyaindór beca beci cúkuriya ada gorír, fura Rohingya koumor maa boinaindór, juain fuaindór, studentor, mastor sáb ókkolor, daktor sáb ókkolor, dóilla bodóilla decór mazé fonná foredde, bizines goredde maincór, zetará niki din inor mazé kessú obuz báiyainde añárar hélaf dóilla bodóilla, ei tará plan planning ókkol solaiyé de ottór mazé, onora borpur ítarar mukhálifotor mazé hissá loiyó, fura nizor Rohingyar asoliyotor, Rohingyar hókor ada goijjó, social mediar mazé óiti zaga zaga onora nizor hémayotore, nizor ezahare héyalore, nizor hubbul wotonire zahir goríyore ítarare rod goijjó, ítarare, ítarar ziyán niki, ítarar right asé, ítara ziyán niki duniyar muúntu Rohingya koumolla, Arkan Rohingya Salvation Armyr hélaf giya goijjé, yíanor mukhálifotor mazé onora tíyaiyó, añí onorar dilor sáte, tehi dilor sáte fura Rohingya koumor cúkuriya ada gorír. Yar baade añí ARSAr indala kessú maincór óriyo beci perecan, kessú ARSAr kessú indala manúic asé de, zetarár zoriya ar kessú ARSA zin niki asé, hín perecan ói zagói. Kessú ARSA, ARSAr báiyain indala de, zetará niki ARSAre kini loiye fán goré. Arkan Rohingya Salvation Armyr fura sób zimmadar boni zagói, mirasor mazé faiye fán goré, ar zonore manúicor dóilla no gone, ar uggúa insanore insanor dóilla no gore, no báiyain. Arkan Rohingya Salvation Army fura Rohingya koumor zon zonor. Arkan Rohingya Salvation Army íba honikkan no. Yahá tak ki Abu Ammar odde no. Abu Ammar ze mirasot ainné de no. Abu Ammar uggúa hádim. Abu Ammar uggúa hídmot goittó aiccé de. Ekkán hídmot goríyore Allar razi goittó aiccé de. Abu Ammar tonzim odde no. Abu Ammar odde mirasot faiye de no. Ótolla honikkattú hók yián nai de. Ar zonore, óre hotá hoiyóre, Arkan Rohingya Salvation Armyr dabidar bonibálla. Ótolla onora muamala hásana goríba, ezzot ezzot loiyóre, uslub hásana goríba, saiya muamala no goríba. Yá baade akhiror mazé añí añár hotá, e hotá loi furai diyum, kemor mazé ehón ze hálot soler, kemor zedún niki añár báiyain asó, zedún 10-12 lak manúic asó, fura Rohingya koumore, báiyain onora buzibálla kucíc goró, onora hijrot goijjó de, hijrotore mokbul bano, Arkanor zominor hók loibálla báfa sinta goró. Zetará niki añárar ducmon, Borma zalim government, dhoilla bodhoilla hárba ókkol istemal goríbo, yar age hoilam, ódode gorér, goríyore ódode ki goríbo hoilé, añárare añárar lagai di furaibo. Hono woktor mazé ezzonore ezzonore, ar hono woktor mazé ítare, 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 ítare. Ótolla buli, añára tiyan zani raká foribó. Keéngorí óre añára Bormar zalim military governmentor in dhoilla bodhoilla torika ókkol ektiyar gorí de, inottú basiyum. Tótolla añárattú bicí sokore hanore kúla raká foribó, ettefak kaim raká foribó, zulum no gorá foribó. Dhoilla bodhoilla ziín niki Bormaye agent ókkol dháli raikké, hítarar giyattú basíbar kucíc gorá foribó. Toi añí añár e hotá loiyóre eddúr mazé furai dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.